O Elmo Elisapeci Nodrokoro, au dau taleitaka vakalevu na Radio Fiji One. Ni bula vinaka. O yau oqo o Eroni mai Nadi, au dau taleitaka na vakarorogo ena domo i Viti na Radio Fiji One. Set. O yau o Elina Kumaibulu mai Ovea, Mautalevu. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Bula, na yacaqu ga o George Avala, e vaka ga e Jackson Nadi, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa mai kerea na nona vakacegu na vunilewa ni tabana ni suka o Abdul Khan mai na nona itutu. Vakadeitaka na itukutuku oqo na chairman ni matabose e cake ena tabana ni suka o Vishnu Mohan, ka vakaraitaka ni sa ciqomi na nona ivola o Khan, ka sa vakacegui ena vuku ni tauvimate. Sa na taura tiko vakawawa na itutu oqo o Mika Biukoto. E kaya na komisina ni tabana ni ovisa, Brigadier General Sitiveni Qiliho, ni na vakayacori e dua na veivaqaqai me baleta na itukutuku ni veivakamavoataki ka se qai ciqomi wale ga ena vica na siga sa oti. Oqo ni oti na kauwai mai na matabose ni Human Rights and Anti-Discrimination Commission. E vakavu veitalanoa na iyaloyalo oya ka vakabauti ni vakayacori tiko na veimoku. Ia tukuna o Brigadier General Qiliho me kua ni dua e via siova yani na tikina oya baleta ni sa tekivu na veivaqaqai. E sa railesuva tale na USP na vakatulewa e biuta taumada me baleta na kena bokoci na yacadra o ira na gonevuli era sega ni sauma tu na nodra icurucuru. Ena dua na ivola mai vua na ivukevuke ni Vice Chancellor, Professor Richard Cole, nikua, e vakadeitaka kina ni o ira era sa sauma oti na tuition fee ka se vo tiko mera sauma tale eso na sausaumi, e rawa tiko ga ni ra se dabeca na nodra veitarogi. Tukuna o Professor Cole ni o ira na gonevuli oqo era qai rawa ni ciqoma na macala ni nodra veitarogi ena gauna sa na saumi oti kina na vo ni nodra icurucuru. Ki na qito, e vakaraitaka o Petero Civoniceva ka lewe ni timi ni Fiji Bati taumada kei na Australian Kangaroo vua na iliuliu ni matanitu Voreqe Bainimarama me na laki vakaitavi e dua na timi ni Viti ena rakavi saumi ena sotasota ni New South Wales Cup. Liutaka tiko o Civoniceva na vakasama oqo me vaka ni matataka tiko na National Rugby League. Vakavinavinakataka tiko na iliuliu ni matanitu na sasaga nei Civoniceva ena kena laveti cake na rakavi saumi e Viti ka na vukei ira na dauqito. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni qai namaka mai na kena matata ena Bula FM kei na Radio Fiji One. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo na Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, au Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukei ni Koro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi, na SVO na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.